Meso êndî ya. Kata şona? Vinde cayê xo de. Se kerîme? Bername ya kerîme. Pekala. Alo vingo, pê qulingo. Mostê mîya serserîye. He. Cilê herî teqlê bîye. Êdî xo me delal, roja şima wa newe şima rê xêrin bo, ma rê kî xêrin bo. Ma bernameyê xo ebe çekuya de weşe kerîya. Belkî tayê nîyadoxê ma na çekuye zanê, ez vajî, bawer ken hînî. Gune, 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 zanenê. Nîyadoxê ma delal, ez kî roza sima ewrêne sima rê xêr kerî. Înşallah wertê rindîye û weşîye der ê, ma rindîme. Jê timayen fetelîme, meymanîye derîme, hurendîya xo de nêvindeme, ewro ameyîme kamcî suke, ma ewro kî suka Tekîrdağ rê meymanîme, ameyîme hetê Çerkezköy derîme. Çiğdem Hanım, tu nu het ser şo, de şo, hadi şo. De so, ti kî. Hadi, qidayê can, tu şo, ez kî îta ra şo. De so. Şîme kot Loluz ra nêxeleşîme. Ya. Yekde bir nîyada, nîyada ki Lolan dürüm. No çik o? Vidi, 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 vidi. Heylê dînê mi goçîya belinde, tena bîne. Cigara. Aha söz, aha söz. Aha söz başım, aha. Aha bitti. Aha şima rê söz. Nîyadoxê ma delal. Ez nika yew wertê bir der a, îta alarme ame mi, no çik o, no çi teba o ya? Allah Allah. E çıkır, bir de H çıkır. E siz ne diyorsunuz demiş. H direm olmuyor demiş. Çünkü H diyor, hayır, evet, hayır tabii. Ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavişînim vay vay. Ji kerba te ra lêlê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavişînim vay vay. Ji kerba te ra. Çiğdem Hanım. Vaze qida? Ma ewro zaf qefelîyayîme, nîyo? Qe pers meke. Zaf cêrayîme. Ya, hetê ra serd, hetê ra vêsanîye. Ameyîme Çerkezköy. Ma zaf bîme vêşan ya. Ti kî vêsan a? Ez kî zaf bîya vêşan wele. Qe nêmendo, qe nêmendo ez. Ti kî bîya vêşan? Ez zof vêsan o, Xizir vo ke. Tamam, ma se kerîme zana? Vaze. Ewro yew surprîzê mi, surprîzê min o rindek to rê esto. Ti ve Heq kena, mi mexapne. Ez nika to ben cayê. Cayo do zaf rindek o, zaf delalî yo. Ti bi çimanê xo vînena hela se kena. Uza de çîyê werdene çi esta ke? Her çî mi esto. Her çî mi esta. Kulî çi vana esto yanî. Hemû çî mi esto. Rama Heq. Se bikerîme, hadi, hadi bê ma şîme. Hadi şîme. Ebe, biyere, biyere. Çêverî kî ra nêbeno ya. Nê, nê, ya nêbeno. Çêverê xo zixm, zixm gureto, coka ra nêbeno. Ma bi xêr dî. Ma bi xêr dî. Kerem ke, kerem ke, şo meterse ya. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım. Şarê ma ya. Aha, vana Çiğdem Hanım. Nas kena. Nas kena. Nas kena. Xêr amê, çima ser amê şima. Ma se ke? Der roşe, der roşe. Nîya şêrî. Tamam, ti kî uza ronîse. Xêr mendîme. Reyna sima rê vajîme, ma ve xêr dî, sala sima weşîye der ê. Sağ olun, siz de hoş geldiniz. Xêr mendîme, xêr mendîme. Horê ma ameyme, niştîme ro, îsala ke sima rindîye, weşîye. Teşekkür keme, şima senê? Heq rajî vo, ma kî rindîme. Heqa sikir, rindîme, rindîme. Ti kî rind a? Ben de iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz? Heq rajî vo. Sonerê ma? Tirkî qesî kena. Zonê ma nêzana. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Fam kena. Fam kena, la nişkina qesî bikero. Sarno ya, ya. Canê de weş bo. Heya. Fam kerdiş kir. Bazen siparişê mi esto, siparîş. Rawze, kerem ke. Yasemin Hanım, tek siparişê. Tamam. Çiğdem Hanım. Tamam, oldu. Yasemin Hanım, ma namê tu musayme Soner. Yasemin Hanım siparişê Çiğdem Hanım ênê bije ma. Namê abla Yasemin o, ma musayme hîno. Ya. Nika ma Çerkezköy de ewro zaf fetelîyayme, qefelîyayme, bîme vêşan. Mi namê nê dukanî verende heşnaybî, yanî vîra mi de bî. Çiğdem Xanimî kî va ez zaf bîya vêşan, mi kî va ez yew surprîz bikerî Çiğdem Xanim rê. Ma amayme îta, pîzê xo mird kerîme. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Xêr mendîme. Nika ma ameyme pîzê xo keme mird waye. Tamam. Hata na dem qesa ney rinde vî, wese vî. Evet. Nika ma wazenme pîzê xo mird bikerîme. Çi esto ma rê, namê yemega, namê çimîyê werdene bimorê, ma kî o gore Siparîşê xo bidîme, hînî yo? Ya. Sayın ben, Adana var, Urfa. Adana, Urfa. Kuzu şiş, tavuk şiş, ciğer. Bunların hepsini dürüm, porsiyon hangisinden isterseniz yapıyoruz. Ero qida, tu dürüm wena an jî tabaxê tose de biyero? Dürüm wena. Durumê ustay, ostay ma vajime meşhur o îta, Çerkezköy'de. Heya. Mi heşno, namê xo heşno. Ez kî durum borî o waxt. Tamam. Tamam, beno. Ez Adana durum weno. Ez kî Adana weno. Tamam. Ma rê di tene. Adana. Ostayê min o delal. Ma rê di tene Adana durum. Tamam. Beno. Beno. Yê mi düz vo. Ama ez peranî wazen. Sevî. Ma Soner jü kilam vajima. Evet, evet. Ma sana rişvet wazeno ma ra. Canê şima weş bo ya, kilam çik o ya? Ha, nika ti, birayê mi, namê birayê mi çik vî? Erdal. Hala pers kerim çik o? Erdal. Bira, namê xo tu yo xêr? Namê mi Erdal. Erdal. Erdal Soyer, Varto ra wa. Sare û çima ser. Çima ser. Nika bira Erdal vake ke Soner ma rê kilame vazo, ez kî perê non sima ra nêwazen. Heq rajî vo sima ra, Heq bereketli kero, Heq bijêdno. Soner ke sima rê kilame vano, ez Soner ra çîyê wazen. Misade ke dano mi, Soner ma. Lola. He. Saê Lolî zino. He ya. Kilama Vartoy vaze, yanî kilama xo vazî jî. Bena. Çike bêro vîra mi, ez aye vajî, ma vajîme. Ti zona. Xusûsî, xusûsî Varto ra meşîme ya. Türkülerini seviyoruz ama. Heq razî bo, Heq razî bo. De haydi, zerê to ra ke çi yeno, mesikne. Tamam. Heylê dinê mi goçya bilinde tena bîne, tena bîne. Keçê heyra mi gogu sor bûne, nexabîne, nexabîne. Ez li ser çavê te yê reş û belek, tu car dîlan neqatîne, neqatîne. Heylê dinê mi goçya bilinde tena bîne, tena bîne. Keçê heyra mi gogu sor bûne, nexabîne, nexabîne. Ez li ser çavê te yê reş û belek, tu car dîlan neqatîne, neqatîne. Canê, canê. Heya. Sağlık. Heq tavê vengê to zelal nêkero. War be, durumê ma kî ame, masa ma kî bîye hazir. Ne içersiniz? Ben getireyim. Çî şimitene. Do, do. Siz? Çiğdem Hanım. Ez kî dostuna, ez kî dostuna way. Heq keder dest pay to medero. Weş war be. Wertê tîyo şarê Çerkezköyî senên o? Rind o? Îdare kenê? Heqa şikir. Kar kî rind o? Şikir ki rind o. Afiyet olsun. Boy xo weda. Boy xo weda. Dawe, dawe. Hadi okumay delal. De hadi kit ke. Yanî gurî bakalım şima beğen kenî. Kit kerî. Ez zaten verindî ra begem ken, mi werdo yanî. O werdo, begem kerdo, sira yê min a. Bakalım Çiğdem Hanım beğenecek mi? Sıra döner, bakalım Çiğdem Hanım. Kit kerî. Terse. Zaf rindek ama. Heq kemanîya şima medero. Raştî kî zof wes ama Heq raştî bo bira Erdal. Ma se bikerîm Çiğdem Hanım, îndî hêdî hêdî kamera ra vajîme şorê înî yo. Tabî îndî kamera xo rê şorê, ma kî pîzê xo mird kerîme, karê xo berdewam kerîme, nîyo? To rê çîyê vajî. Qesa xo peyêne ke esta, vajêne. Heya. Ya, ora dima kamera şêrê, ma nona ho borî. De tu ci ra pers ke. Heya, bira Erdal. Eke vatena to esta, bike bira, Heq to ave perpawunê to nêkero, bereketlî bo. Heq hela weş bo. Vatena mi şima çimanê ma ser amê. Heq razî bo. Nê program de görev kenê, Heq ci ra razî bo. Sima ra. Heq xizmeta dina qebul kero. Allah Allah, yê sima ke. Her çok ma seyr kenê, zaf zaf selamê xo ci rê vame. Ser û çimû ser. Doktor, ti kî vaze. Ve, ve, vêsanîye ra amo. Peki mi piro, ez nêşkîn çî vaj. Ya, o ne ya? Ben de öncelikle TRT Şiş'e teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiğiniz bizim için. Teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen herkese çok çok selam söylüyorum. Ser û çimûnê ma ser. Heq razî bo şima ra kî. De sonerem halal bo. Şima rê xeyret bo. De hadi kamera kî îndî hêdî hêdî qapan do. Şêrê. Vaxt etîme, yaşarîme. Şima kî hêdî hêdî îndî şorî. Ma kî dest erzemiş, hejnemiş. Ha, wazenê herhalde, ê kî wazenê Adana burê. Nê, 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 nê. Ama nêdame şima. Qusur dinya mede. De hadi, şima rê oxir bo. Hadi. Ha, derbaz be Çiğdem Hanım. Ti pîzê xo kerd mir, he? Durum begem kerd. Soner. Çutur begam nêkerd, mi qeda çutur begam nêkerd. Rind bî hînî yo, weş bî hînî yo. Ya, cao de wes vî, wayirê xo kî zof rind vî. Pîzê xo kerd mir. Ya, durum kî zof wes vî. Heq rajî vo to ra. Ma nîka kayte şome? Aha. Sa uza de ya de. Uza de qewa est, ez vajî. Dostlar Kıraathanesi. Ya, ez wazen ke ti yemek da werdene, ez kî çayê de mi bisime. E de hadi mi. De hadi, çayê de mi bisime. Şêrîme çayê de o bisime. Bira enişte ro. Enişte, ma bi xêr dî. Xêr, selamet. Meymanû cênê bira. Ma bi xêr dî. Çima ser, çima ser. Buyurun. Sarê û çimê sima wes bo. Sağ olasın. Ya. Ez anya biçerê. De haydi kerem ke Soner. Şima xêr amê. Wertê xêr de bi birayê. Xêr bivînê. Şima xêr amê. Xêr mendî birayê. Xêr mendî. Simit, simit. Ma hata nika, hata nîta ameyme simîtî îtay mewerîme nêbeno, hînî yo? Maşallah, maşallah, vinde apo. Çiğdem Hanım, ti ma rê simit ısmarlamış kena. Ma çi? Heq şeref to var kero. Nêbeno, nêbeno. Heq razî bo. Heq razî bo bira. Bide, bide. Zonê ma nêzano. Zonê ma nêzano? Nêzano, nêzano. Kam o? Çi kes o? Awa, îta Trakya ra. Bira, şima xêr amê, wa şima xêr amê. Xêr mîyan de me, xêr mîyan de me. Şima xêr amê. Maşallah, maşallah. Saçma weş be. No ke ez vajî wayîrê qawa o herhalde. Evet. Hînî yo? Evet, evet. Şima xêr amê, şima xêr amê. Saçma şima weş be. Simîdê xo kî nîya ronîme, masa ser, peşkirê ser, hînî yo? Peşkirê kî kerdê ya. Masa belkî qilêrina, ekme. Öyle, masa temiz ha. Bira. Ama qesey masa. Wayîrê qawa de hên vano. Salê qawacî de vano masa. Ne, ne, ne hîn o semed rê nêva. Yanî sebê deste ra nêva. Seba werdene ra mi va yanî. Yanî çimî werdene masa ser. Şima çi şimenê? Heq razî bo. Çay, çay de to şime bira. Soner ti? Çay şimeme, çay, çay. Çay. Ercan, ya çay bijî biyarî. Çay, çay. Beno ya. Ma rê çar çay, jû orelet. Tamam. Ha. Orelet çik o, kam simeno? O şimeno. Ti orelet simena? Ya, çay nêşime. Çay ra bîya. No bira, ne çay ne cigara nêşime. Çay kî nêşime, cigara kî nêşime. Orelet şime. Mi hên naro ke. Ez çay, cigara nêşimen. Orelet, do, moz, non, kebab, xo rê wen qaytê xo ken. Çîyo temiz. Tabii. Dinya de en pîs cigara, ikincisi alkol. Nika, yê ke cigara simenê, yê ke cigara simenê, vame ke cigara lingê rê ca verde, ca verde. Gere meşme. Nê, bawo, mi ca verda. Şimen. Aha. Mi ca verda. Te şimena. Hîn îcab bîyo, ma şimdi de zamanında baş. 40 serre şimdi de ca verda. Dayê canım. Îcab bî kere ma uza verdîme. Valla cigara ca verdi, rind kerdî. Xizir bo. Seba ma rê cigara tevî. Olur. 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 Valla cigara, valla cigara ca verdi. Aha, aha söz, aha söz. Aha söz başım, aha. Aha bitti. Aha şima rê soz. Aha soz. Tamam, tamam. Aha soz. Tamam. Nika mordemanê xo nas bikerdîme. Bidîme nas kerdene. Nika ez Kemal Yıldız, İskender ra wa, Varto, İskender ra wa. Şima amê, xêr amê, şima ser amê. No programê şima zaf rind o. Ben ez devamlı seyr ken. Mi herhalde 5:30 civarında herhalde nêzdî 6 de devamlı. Ya. Ez zaf beğenmiş ken. Yanî şima devamlı ki ya zonê ma mesela, ewkê ma mesela sürtmüş kerî zaf rind o. Yanî program ma. Vano ki şefim, vano ki zonê ma vînd. Vînd mekerî yanî. Devamlı. Ma danê qesîkerdene. Wa bide qesîkerdene daha rind o. Daha rind. Heq to ra razî bo, şeref to va kero. Ti kî ê mordemî bidin naskerdene. Bira. Ez zixara vinde. Ti zixara nêro. Mi zixara îşte ya. Sikite, zixara şî, bira, çaxmaqê to kî endî dano we. Înşallah, înşallah endî. Înşallah, înşallah. Xo nêkena. Nîyadoxê ma kî şahid ê. Tamam, soz. Zaten şikide tamam zaten, sondur. Te xo naskerdene de ez. Ez Silêman Balkaya. Varto Serçoya Lola ra wa. Şu anda Çerkezköy'de ikamet ken. Ailemle beraber xebetîn. Allah'a şükür. Ma şima dî daha bîme rindî. Heq razî bo bira. Şima ra razî bo. No kulturê ma kî şima nîya dewam kenê, ayrı kî şima rê zaf teşekurê ma esto. Heq razî bo bira. Sima kî sağ ol bê, weş bê, war bê. Sürekli nîya toplumê ma de bulunmuş bê şu, ewkê ma kî sürdürmî ke zaf rind o. Înşallah. Gelenek, görenekê ma kî wa vîn nêbo. Hanî gaye amacê ma kî no. Programa şima xeylî bo. Heq razî bo. Dewamê dê dîlenmiş keme şima ra. Ma kî sima ra weşîye wazeme bira. Heq razî bo, çayê ma ame, wayîrê qewatî ya. Ti kî xo naskerdene de. Wa çi de, namê mi Erol Kurt. Ez Sarıcı ra wa. Ya. Şima xêr amê, şima ser amê. Xêr bivêne, ser. Şima heftê ver şî do ama ma zafik sevinmiş bîme. Dewa Sarıcı ra wa. Dewa Sarıcı. Ola îta kam ke ma sêr keno, herkes selam ma vajî. Sare û çiman ser, sare û çiman ser. Şima rê zaf zaf teşekkür keme. Devam edê beklemiş keme. Ya. Sima hiç. Dema ki, dewamê şima ki ma dest der o, millet çiqa bo, ondik şima dewam kenê. Ama nîyade, nîyade, hen qesewe de wes vake ke, Vahdet, hen qesewe de wes vake ke, vake ke bîyayena sima destê ma der o. Hen nêva? Evet, doğrudur, doğrudur. Program destê ma der o. Heq yardımcı şima bone. Ma Soner? Heya. Milletê ma dest der o tabii. Mi kerd vila tabii ki. Na para mi? Daha ver to de, wey, wey, wey. Ya na Çiğdem Xanim tayê hetê werdena çileka coka ha nîyo. Verê xo de esto, çimê dayê mird nêbîyo hona. Para mi kî. Para mi kî, para mi. Çim kerdo para mi ha. Keko ma tu kî nas bikerime, xo bide nas kerdene. Ez tu kî qesî bike ma rê. Varto İskender wa. Namê mi Ercan Aktaş. Îta herkes Loluj o ma vajî. Ez Loluj a. Çiğdem abla zan ti Lolar ez nêken ama her taraf karşı tu Loluj ê, ma se bikin. Ez tebayla xo ra îta ra, îta xebetîn. Ez fabrika der a, kimyasal fabrikası der a. Şima ser. Kar gurê mi rind o, çok şükür. Nika xo rê xebetîme. Şomê mi. Muhtacê yanî. Ya, îdare nêrind, mecbur ama îta başka çare çin o. Ma vajîme, ebe qeydê dewe dahîna rehet o, da qeydê. Qeydê dewe tabii ki daha rehet o. Yanî însan şoro dewa xo, arazîyê xo ekmiş kero, biçmiş kero. Malê xo bibo, hêgayê xo bibo, her çîyê xo esto. Ama bakma, ma mi kewtîme îta, ma nêşkîme gêr racêrîme dewe. Zor o, domanê bistûn wanenê. Uca mekteb çin o, oxumra geleneği çin o. Îta mekteb esto. Domay wanenê. Vajîme can weşîye bo, hînî yo. Çok şükür, narê nok can weşî yo. Îta îdare keme yanî. Îta îdare keme, çok şükür, can weşî. Xo rê xebetîme, muhtacê kes nîme. Ha. Kamera kapan be. Kapan be, hînî yo. He. Şima şikir ke amê îta, sar ser çiman ma ser amê. Sar çim şima weş be. Şima sar ser çiman ser amê. Şima, vatena şima ma rê esta, aye vajê, eke çin a ma kamera ruşneme. Wala vatena ma awa. Yanî ane zonê ma dewam kerî, kulturê ma dewam kerî. Zonê xo ave berîme. Ya, dewamlı avê şîme. Dewamlı avê şîme. Ma peki ez wazen pers kerî, doman zonê ma zanê? Domanê ma zafêrî xo zanê, nizanê qesî bikerî tayê kî. Ama îta doğmuş bî yanî. İşte gerek. Nika, ya qesî keme, zanê yanî. Ma şima ra çîyo. Ama çi qesî bikerî? Qaytê. Domananê mi îta çîyê nizanitêne, mi cem girê da, mesela bütün mahala top bî, bütün hî şaş mendî. Ya vatê no çik o yanî. Doman çay zafêrî nizanitê. Her çî kî îta doğmuş bî. Domana bena dew ana? Ben, mesela xeyrê ser eser de şu çê virazen, domanak ben ananı, musenî, mesela, he. Ma kî şima ra wazeme ke domananê xo de zonê xo de qesî. Ma qesî keme yanî, qesî keme tabî, qesî keme. Sade famkerdene nê. Ma qesî keme, qesî keme. Keko tîk ma rê şî vana? Domanê mi zanê. Vatena mi nawa. Zaten, ma çi? Ha, goşê to dezeno. Ez a, Hawt domanê mi estê, Heq Teala domanê şima êmirik bo. Allah Allah. Zaf rind ê, ma zaten kulturê xo, aynı şey xo sürdürmüş keme. Tevera ma çiqa tirkî qesey keme, ma aîla xo de iç içe ken, ma zonê xo qesey keme zaten. Kes tirkî çê ma de yasax o. Zerrê çêyî de. Ez kî nîya vajî, ez kî nîya vajî, tirkî endî darîyo we, naye ra dima ma zonê xo qesey keme. Bira onca wes û war ve, Heq rajî vo. Ma endî kamera şêrê, ma ho rê çayê xo bisimîme. Sonerê ma. Ma para kameramanêk da. Ma da. Ma çi? De hadi. De hadi îndî hetê ra hêdî hêdî şorê. Bira. Oxir bo şima rê, oxir bo. Ya doxumay delal. Ez nika yew wertê bir der a, îta vengê arabe, vengê alarme ame mi. No çik o, no çi teba o ya? Allah Allah. Kam o ya o? Ulan Namık abi! Ulan sen ne arıyorsun burada be ya? İyi, sağ ol. Soner, sen de ormanlık arazide arabanın ne işi var dedin, değil mi? Hoş geldin be kızanım. Hoş bulduk be. Nasılsın be ya? İyi, Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun be? Sağ olasın, ben de iyiyim be ya. Allah iyilik versin. Nîya doxumay delal, nika ma na dem de Çerkezköy derîme, no mordem, ma vajîme Namık, soyadı Aydın. Namık Aydın, zonê ma nêzano, o tirkî qesî keno, ma kî no semed ra êdî tirkî qesî keme, qusurê ma de nîya medê. Namık abi. Buyur canım. Yine kandırdın beni be ya. Ormanın içinde, he? Şimdi bu deminki ıslık olayını bizim bir ablamız var İstanbul'da, Evet. Bağcılar'da oturur. Evet. Onlara gittik bayramda münasebetiyle. Evinin karşısında bir tane jip duruyor. Evet. Jipin kendi kendine alarmı çalmaya başladı. Yaz hava, camlar da açık böyle. Biz de abimler falan oturuyoruz, camdan bakıyoruz. Tabii yine kafandan bir hınzırlık geçti. Tabii geçti o anda. Bir baktım o şey çalarken, tabii alarm şey yapıyor. Adam geldi şeyden böyle şu cebimdekini kumanda yapayım. Dışarıdan jipini kapattı. Geri giderken ben camdan yaptım. Adam geri döndü, yine ötüyor diye. Geldi böyle basıyor. Şöyle yapıyor. Ben devam ederken adam camdan gördü beni. Tamam. Gelirse buraya. Dövmedi mi seni? Böyle bir şey geçti aramızda. Yani bir tanımadığım adamla. Evet. Sana da aynı numarayı yaptım. Ormanlıkta, arazide araba ne arıyor diye yani. Tabii sen bir kamera şakası gibi bir şey yapmışsın. Aynen öyle, evet. Ama bu kamera şakalarının bazen şeyi tutmayabiliyor. Evet, bazı hastanede gözünü açıyor. Sinirli insanlara denk gelince ne oluyor? Tabii. Kamera şakasının sonu, Namık abi şöyle dönelim böyle, abi. Tabii. Kameramıza dönelim, kameramız çeksin bizi iyice. Kaçma bize. Onun sonu yoğun bakım, yoğun bakım ünitesi tabii yani. Tabii ormanlık alanda beni de tanıyınca böyle rahat bir şekilde yaptın değil mi Namık abi? Evet, baktım sen yalnız yalnız geliyorsun. Tam korkutma alanı, tamam mı? Çok da güzel oldu Namık abi. Senin tabii başka meziyetlerin de var, biz biliyoruz. Bunları seyircilerimizle paylaşmak da isteriz. Önce seni kısa bir tanıyalım. Kendini bir tanıtırsan seyircilerimize. Tabii, ben 1954 Ordu doğumluyum. Oo, Ordulusun. Evet. Bizim kameramanlarımız da Ordulu. Öyle mi? Namık abi. Hemşerim. Yaşar Bey ve Vahdet Bey. Evet, Vahdet Bey. Ordu'nun neresinden? Perşembe. Perşembe. Evet. Yaşarcığım neresindendi? Gotana'dandı. Evet, ben peki, ya Namık abi, bir şey soracağım. Diyorlar ki Avrupa Birliği'ne artık Türkiye'yi almayacaklarmış. Sadece Gotanalıları alacaklarmış. Gotana'yı alacaklarmış. Doğru mu? Doğru. He? Doğru. Peki bu Gotana'nın yolu nereden gidiyor bilmiyoruz. Perşembeden bana gelecek. Ona, ama ben onay veririm. Sorun yok. Hemşerim. Onay verirsin. Eyvallah. Eyvallah. Peki, Ordulusun, evet. Perşembelisin, 1954 doğumluyum, evet. Ne iş yaparsın Namık abi? Ben emekliyim. 40 senedir Çerkezköy'de yaşıyorum ki bundan sonra da galiba hayatımız burada idame edecek ve burada nihayet bulacak yani. Allah sağlık, sıhhat versin diyelim. Çünkü eşim bu taraftan, çoluk çocuk, torun, hepsi burada. Emekliyiz, evet. Şimdi şöyle küçük de bir anekdot paylaşalım seyircilerimize. Tabii, tabii, buyurun. Namık abi aynı zamanda müzisyendir ve birlikte zamanında sahne yapmışlığımız vardır, değil mi Çerkezköy'de? Evet, tabii, tabii. Türküler söylemişizdir, değil mi? Evet. Çok güzel muhabbetlerimiz var. Çok, çok. Bu muhabbetler esnasında benim rastlaştığım bir fıkran var senin. Onu bize anlatırsan biz de Hangisiydi o Soner'cim? Tabii, tabii ya, anlatacağız tabii. Erzurum fıkrası. Şimdi Erzurum'un bir tanesi, tabii Erzurumlu çok var yani bu arada. Bir de Erzurumlu dostlarım da çok benim tabii. Çok severim kendilerini. Evet. İlkokulda hemen hemen yarısını Erzurum'da okumuş birisiyim. Erzurum'un bir tanesi bilgisayar almış. İlk defa bilgisayar kullanacak. Bir bakkal dükkanı var. Bütün malları, kalemleri işte giriyor. Birimlerini, adetlerini, fiyatlarını giriyor ve enter yapıp memory, yani hafızaya alacak. Evet. Ama bir türlü beceremeyince firmaya telefon etmiş. Hemşerim, bütün kalemleri çırdık demiş. Bu yüzden bilgisayar aldık. Bütün benim malların adetlerini, ölçütlerini, paralarını çırdık, fiyatlarını, bir türlü hafızaya alamıyoruz demiş. Beyefendi demiş, peki orada ne geliyor önünüze demiş. Şimdi de bak ben sana hemşerim tarif edeyim demiş. Malı cırdık, cırdık. Stoklamak ister misiniz? İsterik. Kabul eder misiniz? E çıkır, bir de H çıkır. Siz ne diyorsunuz demiş. H direm olmuyor demiş. Çünkü H diyor, hayır, evet, hayır tabii. Evet, buradan bütün Erzurumlara sevgilerimizi, saygılarımızı Kesinlikle. göndermeyi ihmal etmeyelim, değil mi? Kesinlikle, selamlar olsun. Eyvallah. Namık abi, seninle birlikte söylediğimiz çok güzel bir Zazaca şarkı vardı. Hatırlarsın, değil mi? Biliyorum. Direga zerime, çila zemherice. Birlikte söyleyelim. Evet, hadi biraz unuttum, biraz tabii telaffuzda. Bütün Zazalar bir Ordulunun, bir Karadenizlinin nasıl güzel Zazaca şarkı okuduğunu dinlesinler, şahit olsunlar. Olur mu? Evet, tabii, tabii. Hazır. Son, iki, üç, dört. Direga zerime, şemga cimerime, çila zerî çimi, çila zerî çimi. Kameraya bak. Ah! Direga zerime, çilmi gerime, çila zerî çimi, çila zerî çimi. Hey! Ağzına yüreğine sağlık abicim. Sağ ol, rica ederim, sağ ol. Son olarak senden şimdi hanım dedin, hanım nereliydi? Eşim 1978 Bulgaristan göçmeni, evet, eşim ve ailesi. Evet. Kayınpederim ve kayınvalidem hepsi, evet, Allah'ın rahmetine kavuşmuş bulunuyor. Allah rahmet eylesin. Ancak onlarla da tabii iyi zamanlarım geçti. Özellikle kayınvalidemin son şeyini hiç unutmuyorum. Ölümünden bir ay önce, evet, evde keman çalıp telefona kaydediyorum sesi. O da beni kayıt bitene kadar hiç şeysiz dinledi. Evet. Sesini çıkarmadı. Son zamanlarında Alzheimer rahatsızlığı kendisi, hastasıydı. Benim kayıt bitti. Bittikten sonra, "Ah kız hanım, nasıl çalıyorsun o kemani? Seni kadar güzel çalan hiç duymadım. Radyo evindekilerden bile daha güzel çalıyorsun." Ha, öyle haydi kızım dedi. Maşallah. Ha, rahmetli, Allah nur içinde yatırsın. O arada eşim geldi. Neyse onlar tartışmaları. Kayınvalidem de bu arada üst katımızda oturuyor. Evet. Kızdı, kavga ettiler, kızdı. De çıkıyorum, istemiyorsanız beni artık yanınızda, çıkıyorum yukarı dedi, gelmem artık evinize dedi. Ben de yavaş yavaş merdivene doğru çıkarken ben de anne ama dedim ya çok kızdırıyorsun sen de bizi dedim. Yani gırtlağımıza geldi biraz, kusura bakma. Bir döndü geriye bize. Sen gene hiç konuşma dedi. Hiç güzel çalamıyorsun o kemanı. Senin kadar kötü çalan hayatımda görmedim. Bizim karizma yani gitti yerle bir. 10 dakika önce 10 dakika sürmedi bile. Tam tersini söyledi. Evet, evet. Çünkü sinirlendiği için. Evet, aynen öyle. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Amin. Cümlemizin Allah rahmet eylesin. Biz artık zamanımızı tamamladık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Şu alarm sesini bir daha yaparsan. Bir de alarmla ilgili hemen bir şey daha anlatayım. Bir gün Çerkezköy'deki lokalimize Kanarya Sevenler Derneği. Evet. Oraya girerken adamın biri, tanımadığım biri yeni almış arabasını galiba. İndi arabasından. Ağzında bir kürdan var. Şöyle buraya doğru gelelim. Tabii geleyim. Elinde de kumandayla döndü geriye. Arabanın kapısını kapadı. Ben de masum şey yaptım. Geri döndü. Dedim, beyefendi kapıyı açık bıraktınız. Niye dedi, deminki sesi ben yaptım. Öyle de bir anımız oldu adamla. Bir şey söylemedi değil mi? Kızmadı. Yok, kızmadı yani. Gördüğünüz gibi sağ salim buradayım. Herhalde yani, evet. Peki biz Allah'a ısmarladık istiyoruz senden. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Biz sana çok çok teşekkür ediyoruz. Ordulu kameraman arkadaşlarım da Allah'a emanet olsun. Kendine iyi bakasın be kızanım. Teşekkür ederim be kardeşim. Yine görüşürüz be. Elbet görüşeceğiz be, ne demek o? Ben geliyorum ha. Ben geliyorum. Gözüm başım üstüne. Yengeye de buradan selamlar. Baş üstüne, baş üstüne, baş üstüne. Çok teşekkürler, hoşça kalın. Soner. Kerem ke Çiğdem Hanım. Ma çi vîneme, çi nêvîneme ya. Kot derîme? Her güzel. Kot derîme? Suka Trakya derîme, Tekirdağ derîme, hetê Trakya derîme, suka Tekirdağ derîme. Ya. Çi weşê to şî îta? Îta çi weşê mi şî, însanê îtay. Yanî asayîşê îtay. Ya, ya. Zof şî weşê mi. Yê to? Baş o, rind o, hînî yo? Yê to, ya, bol rind. Ez zaten mintiqa min a yanî. Mintiqa ti ya, ti zona. Ez zaten îta menda zamanê ma vajîme, hînî yo? Allah şêr bo, şêr bo. Dermiş. Ya. Çiğdem abi. Vaze. Ti vînena cadê, soqaqê Çerkezköy çiqa hîra yê. Hînî yo? Ya, nika sona to rê çîyê vajî ya. 10 serr ra ave. Hama hama 9-10 serr ra ave. Ez amune Çerkezköy, o waxt nîya nêbî, o sire nîya nêbî. Zof bîyo girs. Xeylê bîyo hîra. Milet tede ca nêbeno, nufus qalabalix o ma vajîme. Jê Ewropa o, zof rind o. Hêdî hêdî nufus beno zêde. Heya, zêdîno. Ya. Bê ma nîya tere şono. Ya şêrîme ya beno. Kolay gelsin. Şar xebetîno bawo. Jê ma tembelî. Zê ma nêcêrenî. Çi? Çiğdem abla. Se bî? Zonê ma zonena? Ala bê, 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 bê. Nîya vinderîme. Zonê ma zonena ti? Ya, zana. Ti ke mi nas kena, gune zonê ma ti bizanê ya. Biliyorum. Ti kam a, ti kam a? Ben Berçem. Ti Berçem a? Ya. Sare û çimunê mi ser Berçem. Se bî? Çayê hên qaytê mi kena? Zof rindek a. Ez zof rindek o. Nê, ti rindek a. Ti rindek a, ti. Sona mekteb Berçem? Ya, şona mekteb. Sona çandine? Şona lise didi. Lise didine. Ya. Ya. Jü tek a ti? Birayê to, wayê to estê? Jü birayê mi esta, jü wayê mi. Jü kî waya to esta. Ya. Yê to ra pîl, yê to ra qij ê? Qij ê. Hurdîmêne kî to ra qij ê? Ya. Pîla xo ti ya? Ya, en pîla. Vana ke, wa pîla, wa pîla. Mavênê sima rind o, wertê sima rind o? Rind o. Rind o. Ya. Jüvînî îdare kenê? Ya, kenê. Ê rind, ê rind. Jêde kamcî, birayê xo ra has kena, an jî waa xo ra has kena? Yo, yo, ikisini de. Hurdîmêne kî? Hes kena. Ha. Jü has kena. Yanî yine jüvîn ra ca nêkena. Aynî yê to rê ya. Ya. To rê jü yê. Berçem, zonê ma kam ra musa? Pîrkê mi. Pîrka xo ra. Ya. Pîrka xo ra musa. Ti nika Çerkezköy de ra, çê xo de sima zonê ho qesey kenê, an jî tirkî qesey kenê? Tirkî qesey kena. Tirkî qesey kena ama onca kî sima çiqa ke tirkî qesey kenê, zonê xo kî xo vîra nêkerdê. Sima hona qijî yê, domanî yê, gencî yê, hên vajîme. Zonê ma musê sima? Ya ma mi nêzana. Ma to nêzana? Ya ma kî tirkî qesey kena. Uy, ma to fam kena ez vajî? Ya fam kena ama pîyê xo de qesey nêkena ya. Ma ti nêvana ke daye naye. Nîyade ha, ez musu zonê xo, ti çayê nêmusena? Vana ez nizan. Ya. Berçem. To ra çi pers bikerî Berçem? Vengê to wes o? Nê, nê. Weş nîyo. Çayê weş nîyo? Nê, nê. Kilame nêvana. Çayê? Nizan. Şîye vajîme mi to ra. Nê, nê. Nêvajîme. Çayê? Wulê nizan. Ha? Nizan, nizan. Ti kilame ki bizon tenê ma govende ontêne mi to ra. Ti vajî ti, ti. Ez nêzon ke. Ti zana, zana. Erê nêzan. Erê nêzan. He Berçem? Berçem. Trakya ke va, hetê Trakya ke va, hetê Tekîrdağî ke va, hên vajî, kayê yîne yeno ra însan vîr. Yanî îşte, se vajîme, Romen kay kenê ya. Ya. To a musa? Ya musa, zana. Çitur kay beno? Nîya, çekî ma rê ewke. Wulê. Na, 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 na. Wulê nizan, nizan. Nizana. Heve heve musa. Berçem ti wes û war ve. Ez to ra êndî xatirê xo biwajî. Ti raa xo ser so, ez kî raa xo ser şêrî. Beno? Beno. Ez zof bîne sa, mi to dîye. Xatir bo şima. Wa û birayê ho rê mi ver ra selam bere, honde dest ko selam bere, moa xo rê kî, pîyê xo rê kî. Tamam? Hadi. Tima tim ma şêr ke ha. Tamam. Yamu yamu. Tamam. Xo vîra meke. Ez her roj to ra ser kena. Heq rajî bo. Hadi. Heq rajî bo. Dest. Oxir bo. Îta vare varena, lê to de şilîye. Rehet kerî derdo, kulo kesreta xo. Ah gulam gulam, waştîyam gulam. Ah gulam gulam, waştîyam gulam. Nîyadoxê ma yê delalî, 40 deqe ma xafil de verde ra şîye. Nafa ameyme dema çinay, dema xatir wastena. Ma kî xatirê xo ya ewrên sima ra wazeme, some tepîya yeme, tepîya çewine sima rê beme meyman. Hata o waxt sima bimane rindîye de. Na çîçege kî sima rê. Çîdema mi? Bes. Vatêne, rayê zaf dûrî dûrî, say dara ra bîyê surî. Ya. Ê sirotê tîyê surî henarî, kewte mi vîrî zê bijika binê adirî. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî wextê ma bî temam, ewro kî onca şome çewinê xo, meşta onca yeme çewê şima de, beme meymanê şima. Şima hatan o waxt wertê xêr de, wertê rindîye de bimanê. Xatir be sima.